Good morning, lamsogono no haina haya ni channel o tinike budbar Wednesday tabok ang denta khona thangai tongo sokpake ani denta bari o okay oro denta rok ko kaham tongbai khe bisi kaham ya kisa kerak haitono thogo okay abo sar kari bila bazar rok ni kase sar ganang thogi mo kerak phono thogo rồi hả bari ni no denta bok holba ke abo kha banta kholi turi heke banta moto mane sam khandi moto mane banta yang no khum sa tini ko songnai denta bai thebung busule ang thasung denta kholinya ka kiyang mas thebung busule khubu dong thebung busule khubu dong a denta kholinya ka au dotin munu manang na ko apon to dong abo ban chong abon bon sari la ro nge chungta bu ko sale ne ja iko tabuk khai manang no school thana bagai bono maisari na ne bono abu to sai reka bo tabuk maisai teng hasidai jau khata le phongau tu jangnani ang khai sirma le suka tuli ko biker thigo yang biker thanglai kai ko borok nok yang biker thodi dori tabuk ang school ni phai sok pakya hangke butu phaya chini ang tabuk kisa nok rok jaima khainai bisna rok ready khaiye nok rok phare nok rok hui ton sangnai iko ri rok kaisa pan thep jagya bag rok ano bera jak hangke iko owa phara oi tabuk ang o bisna no jari na ta obo narke ni wa phar kri da abono suye kaham koi suya ko oi o kaisa kunau to ni khata bai bisna bubra kha ekdom kaham ngu milik hajing sa kol sapan torgya kisa prayer khaina hnai ang tabuk prayer a asugi toka tabuk ang suri tinai o chukhani chinya fa nini mungko thar sui jak thum nini ha phaitung nini muchung tui chukna hawang ma hai o haw bong thum salbrum nangmani cha thai tini singno rujadi hamya khlainai buino singna kartei nungbo sing hamya khlaimano na karjadi singno anjuk mauta tubdi phia hamya yakni katri dia amen Klomo Mary hamari kuplung jak subrai nung bai tongo brini bere nung hamcha jak ni nok singni buthai jisuba hamcha jak o kuthar jangma Mary kaidor ni buma singlai sumjok gnang ja tabuk botei sing thipru bo sini bage suri ja de amen afa sajla tei phala kuthar ni chingsa cha lob jak thong ya phango tongma tei tabuk tei jefru botei mol brum tongai tongana amen manang bo school ni fakya tukui musui tabuk maisai tonglakya Hi.
lamsugo no haine hai ani channel khakhayo no joto no kahamno dong na nei ang bo kahamno dongo nga horni maisa baye isa no we kok sana ni phekya no ni biskango horo tam songo abo to share khaijakliya haipono mui kahamno songo a songi chala kya di por khe tok bahar rang kre haipono mangso ka dili si chai tongo jung gori boro kham tino ngai no kaisa ang request khaina songo no ani video no naidi te chaja khe like khedi share khedi please no rok ani channel no subscribe khedi hingke tabu hor 10 tangkha khana botaise doti bujana nangana mane ani bo school to gongka ba marang ni bo school to botaise borno jai khe rohna rok doti ma bujana hingke tabu susinai no rok jotono kaham tongdi bye good night.